Libro de Ageo, capítulo 1, versículo 5, tqakanab' toj sa' li versículo 9. Ageo, capítulo 1, versículo 5 al 9. Chan chi kama'in li xloq'laj aatin li Dios, naqil sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, K'ajolb'ej ut Santil Musiq'ej. Ma ink'a' nekeril li k'a'ru yookex chixk'ulb'al K'ajo' li awimq xeraw ut kach'in ajwi' nekexxok, xextzekank ab'an ink'a' nak'ojlaak eech'ool, xex'uk'ak ab'an ink'a' nanume'k leechaqi'eel, xelan eerib' chi us ut ink'a' nekextiqwo'k, ut li toj ut li tojb'il moos yal saq'ichil koxtal naxk'e li xtojb'al. Laa'in li Nimajwal Yos ut nawaj naq teek'oxla chi us li k'aru yookex chi xb'aanunkil. Ayuqex, k'amomaq chaq chixjunil ut yiib'omaq wi' chik linloq'laj muheb'aal, ut laa'in taasaho'q sa' inch'ool ut week'a naq nekek'e inloq'al, chan li Qaawa'. Naab'al raj nekeraj, ab'an b'ab'ay ajwi' neketaw, ut li xek'uula sa' leerochoch, laa'in xinkuti chi najt. Ma nekenaw k'a'ut? Xb'aan naq toj po'lem linsantil ochoch ut laa'ex chejunjunqal naxik eech'ool chirix leerochoch, raatin li Qaawa'. Sa' li loq'laj junk'amok a'in xqab'i li xloq'laj aatin li Qaba Dios, qaye ki wi' oxib'aq li xyaalal hilan junk'amokaq. Chan chi kama'in li xloq'laj aatin li Qaawa' Dios. Ma ink'a' nekeril chan li k'aru yookex chi xk'ulb'al, chan li Qaawa'. K'ajo' li awimq nekeraw, nekek'e de cinco manzana, de diez manzana, chan, hasta nekek'e x'awoonil, chan, pero maak'a' ajwi' mas neketaw, chan, maak'a' ajwi' mas nekexok, chan. Ma ink'a' nekek'e reetal a'an, chan li Qaawa'. K'ajo' chan li awimq xeraw, ab'an kach'in ajwi' nekexok, chan. Xextzekank, ab'an ink'a' nak'ojla leech'ool, chan. Ut chan li natrab'ajik chan chanchan ta ki chan li yal sa' q'ichil b'oox naxk'e li xtojb'al chan naj k'ul naj ch'ik chan ya paynum moko nahilan ta b'ayaq chan naj kamsi rib' chi trab'ajik chan ab'anan ma nekenaw k'a'ut naq kama' nekek'ul chan li Qaawa' ma ink'a' nekek'e reetal chan ay toj paat li k'anjelob'aal sa' li wochoch chani toj naab'al li k'a'ru anjel ru sa' li wochoch chan li Qaawa' Laa'ex chan ha' chik leerochoch naxik eech'ool ch'ina'usaq eerochoch chan matrimoniaq eech'aat chan de segundo nivel eerochoch chan ut li wochoch yatak'a nekeraj wi' chetak'a eek'as chirix chan sa' leech'ool chejunilex yatak'a eek'as chirix li wochoch chan li Qaawa' numtajenaq raj nekeraj chan pero laa'in chan li Qaawa' ninchal chan ninkuti nincha'cha'i chi najt li nekek'uula sa' eerochoch ni ma b'ay ta wankeb' chaq Estados Unidos Wan toj maak'a' neke'xb'aanu, wan ke'xk'am oxib' chihab', kaahib' chihab' toj maak'a' neke'xloq'. K'a'ut? K'a' nasink, k'a' nak'ehok sa' xk'anjel li Qaawa'. Naq k'e b'itaaka junaq ch'ina sient, dosient, ma dosient nataqla chare? Eh, k'a' ta chi chijeb'o'q naqak'ulunk, pe'yaal? Pero el mas us li k'ehok chan li Qaawa'. At waj inlot, waj wochoch, waj a'in, tinloq' a'in, tz'aqal nimaq iloq inxab', sa' xulxu b'ayaq tinb'eeq, pero li rochoch li Qaawa' chan moko neke'k'oxlak ta b'ayaq li wochoch chan li Qaawa'. Naxik eech'ool chan ka'ajwi' chirix li k'aru eere chan, rix lee rochoch chan. Ma yaal naq paal rochoch li Qaawa' toj che' awaa'i? Traj jale'k a'ini? Ma maak'a' ich'iich'? Wan ich'iich' jale' traj. Ma yaal naxye Qaawa' naq toj paal li rochoch? Xe'tam laj Techin, ink'a' natz'aqlok re li ninq'ehik, ma yu'e' traj li rochoch li Qaawa'? Yu'e' traj li rochoch li Qaawa', pero ani tb'aanunq re? A'an laj paab'anel li nak'ulunk chi tijok rajlal domingo. Tento tmayejaq, diezmiq, chixjunil a'an tixk'e xmayej. A'an a'an te'b'aanunq, te'yu'uq li rochoch li Qaawa'. Li qochoch naqaj ta naqachoy ru li loot chixjunil, pero rochoch li Qaawa' maak'a' naqaj wi'. Jo'kan naq naxye li Qaawa', K'oxlomaq tz'aqal chan ma us la yookex chan. K'ehomaq reetal ma chaab'il la yookex chan. K'ajo' raj nekeraj chan, pero moko nekexru aj ta wi' xb'aanunkil chan. Pero laa'in nikinnat'ok re chan li Qaawa', k'a'ut sa' xk'ab'a' naq ink'a' nekeraj mayejak chan. Ink'a' nekeraj k'ehok chan, ut li tojb'il moos hasta wan neke'traik domingo. Pero maak'a' ajwi' juntaq'eetoj kirik'in wochb'een li nikinch'anachal sa' iglesia. Chan li Qaawa'. Chanchan li saq'ichil b'oox naxk'e li xtojb'al chan. Maak'a' chik yajunes luz chiru chixjunil li kutan. Domingo jeljoch b'om hasta wan neke'aw sa' domink. Naj kamsi rib' chi trab'ajik. Pero maak'a' ajwi' juntaq'eeto ajwi' rik'in li nokok'ul yal sa' iglesia. K'a'ut? Porque maak'a' lix bendición li Qaawa' aran. Maak'a' li rosob'tesihom li Dios sa' xb'een laa junkab'al. Ya ta nakatawa sa' aakib', ya ta nakatnub', ya ta oxib' oor nakokli li po ri qana'chin, polojin, polojin xka' chi q'eq aran. Maak'a'. K'a'ut? Porque maak'a' li rosob'tesihom li Dios. Xach'inak'ul aatojb'al, bueno, xak'ul naq a 2,000, 3,000 mensual. Bueno, xak'ul naq oxib' mil, tos tento taakisi oxib' cien. Kims li domingo. K'e sa' xartal li Qaawa'. Pero tan mare xak'ul aatojb'al b'ar chixkohal chiru sa' k'ayib'aal ha'. Aran xak'e chaq laa diezmo. Pero sa' li iglesia, junaq ch'ina 50 quetzal xach'ina t'anab'ayi. Junaq xkoho tra maya 50 kakanab' chaq. Ma chijok re sa' xb'een laa kech kiib'al ix wank aran, xk'ul xch'ik sa' xblasier. Siguiente chan jalan chik ma toj tqak'e aakuk'a' chan aak'e. Eh, moko chijok ta re sa' aab'een, pero wi arin taak'e la tojb'al nakak'ul chaq li jon k'ihal li taawaj xk'eeb'al re xraab'al li Qaawa', laj k'anjel te'tijoq Qawa' Dios, osob'tesi laj Evelyn Qaawa' chi q'eq chi kutan taqik, pero k'e xmetz'ew k'e xkawilal li Qaawa' wanq li rosob'tesihom li Qawa' Dios. Laa'ex ch'ajom tuq'ix tzolomaq eerib' chi okenk chi mayejak sa' rochoch li Qaawa'. A'in nawaj xyeeb'al eere a' yaal anaqwan xwulak li hoonal Naq laa'at tatk'ehoq sa' rochoch li Qaawa', tz'ilomaq b'i rix chan li Qaawa' ma us yookat. K'e reetal jo'nimal wank sa' laabiateer, laa'at nakatnaw re, laa'in ink'a' tinnaw, pues wank aran li xna'aj li mayej naru nakak'e. Kiwank naab'al, pues ch'ina yu'yu ajwi' taak'e, wi maak'a' ajwi' li Yos naril. Yos, jun aj chik inch'ina b'eent, us, ch'ina xkusenkaq, xajek' naril li Qaawa' naq wan, naril li Qaawa' naq maak'a'. Kama' noxk'ul jun li komon oj ye we, xik sa' jun cumpleaños chan, jo' xye li komon ma wank tab'i' naq tachik sa' cumpleaños tento wank k'aru taasi chaq. Wank laj cien aran yab'an okaj ra jun xcinco quetzal naq ka'ajwi' li cinc tixsi chaq chan. Okaj ra li cinco quetzal naq ka'ajwi' li cinc chan, ma xiikil tatk'e chaq ke wi' ajwi' chi tamal chankin chan. Entonces, ka'ajwi' li cinco ch'ina ra chan. B'ar taataw naq como lub'la li komon naq inwulak aran chan, inb'o't raj laj cinc b'ar siempre chik inb'o't chan mojon ta chinanjal ru cho li cristiano chan, inmin chaq sa' ruq' li qas qiitz'in. Li ink'a' naraj k'ehok kama' naj k'ul. Eh? Ut yaal mi ink'a' tatxuta naq taajal wi' chik ru ak xawisi chaq. Eh? Chik ojmin li cien quetzal sa' ruq' li yoo xmaatninkil xchihab'. Matiox ere nikinarab'i ut anaqwan Numenqex xaq ra lix k'anjel li Qaawa'. Por eso maak'oxla naq wahi' raj laj Siem tink'e ta kik'a maak'oxla k'iila sut kiwan wan k'en li Qaawa' naril ut li Qaawa' tatrosob'tesi wanq lix bendición sa' aab'een.